Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship, and when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from Maine to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Down at the market you can hear ladies cry out while on their heads they bear ackee rice, salt fish on ice, and the rum is fine any time of year. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship, and when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Bonjour tout le monde, Stéphane Beauchamp, j'espère que vous allez bien. On fait une danse qui s'appelle Sound of Laughter. C'est une chorégraphie de M. Harry Hang. C'est une danse qui a 32 temps, qu'on fait sur 4 murs de niveau débutant. Il n'y a pas de transition, il n'y a pas de restart dans cette danse-là. Il y a une petite finale assez facile. Alors, on commence avec la première partie. On débute avec le pied droit. On va balancer en avant et en arrière. Donc, on fait en avant, sur place, en arrière, sur place, côté ensemble. 5, 6 et on fait un log step en avant, donc en avant, croisé en avant. On peut faire aussi un chassé sans croiser si c'est plus facile pour vous. Alors, si on refait la première partie, 7, 8, ça fait 1, 2, 3, 4 de côté, 5, 6, log step, 7 et 8. On fait un peu le même principe en partant du pied gauche. On balance en avant, sur place. En arrière, sur place. On fait côté ensemble, mais rendu ici, on va faire un log step, mais en arrière. Donc, 7 et 8.
Alors, si on reprend première et deuxième partie, pied droit, 7, 8, ça fait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. On balance. 1, 2, 3, 4. Côté ensemble. 5, 6, lockstep, 7 et 8. Alors, prochaine partie, la troisième partie, on va balancer en arrière, pied droit, en arrière, sur place. On fait un chassé demi-tour à gauche. Donc, on fait côté, ensemble, quart de tour. On va de côté en reculant légèrement, un autre quart de tour à gauche. Et on va faire un éventail à 4. Donc, on va en arrière, ça fait 1, 2, 3 et 4. Même temps qu'on recule ou qu'on fait le pas légèrement de côté, on fait l'éventail. Et rendu ici, on va faire grapevine, croise en arrière, côté, croise en avant. Et on fait un autre éventail pour faire le 8. Alors, si on refait seulement la troisième partie, 7, 8, ça fait 1, 2, 3 et 4 éventails, 5, 6, 7 éventails, 8. Alors, si on reprend du début, pied droit, balance en avant et en arrière, 7, 8. Ça fait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. On balance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Troisième partie, balance en arrière. 1, 2, chassé tourné, 3 et 4 éventails, 5, 6, 7 éventails, 8. Alors, la dernière partie, on est face au mur arrière. Ça va être plus facile si je la fais face au mur avant. Donc, on a fait l'éventail ici à 8. On fait un grapevine encore, croise en avant, côté, croise en arrière, côté, et on fait un jazz box en tournant quart de tour à droite. Donc, croisé, on recule un quart de tour à droite, côté, et on va en avant à 8, légèrement en avant du pied droit. Donc, si je refais le 8 de la troisième partie, l'éventail 8, ça fait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Et vous êtes prêts à recommencer la première partie avec les balancements. Alors, quand on fait cette partie-là, sur le premier mur, on est rendu ici. Donc, on fait 1, 2, 3, 4, jazz box, quart de tour à droite, 5, 6, 7, 8. Et on reprend sur le deuxième mur du début. Alors, si on fait la danse au complet, pied droit, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, lockstep, 7 et 8, on balance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, lockstep, 7 et 8, balance en arrière. 1, 2 demi-tours, 3 et éventail 4, 5, 6, 7, éventail 8, grapevine, 2, 3, 4, jazz box en tournant, 6, 7, 8, et on reprend du début, on balance en avant, en arrière, côté ensemble, lockstep, donc les mêmes parties. Pour la finale, on va arriver dans le fond sur le mur avant. On va refaire dans le fond le début, la première partie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 et 8. 1, 2, 3, 4 et côté drague à 5 pour la finale. Mais encore une fois, c'est une finale qui est toujours personnelle, très personnelle. Okay? Alors, merci beaucoup et bonne danse. Hey guys, this dance is called Sound of Laughter. It's choreographed by Harry Hang. It's a 32 count, 4 wall, beginner level line dance. So there's no tags and no restarts in this dance. So let's start with section 1. We start with the right foot and we do a rocking chair. So we go forward, recover, back, recover. Then we go side together and we'll do a forward lock shuffle. So step, lock, step. So let's do section 1 with the counts. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Section 2, it's almost the same steps as section 1. So you do the rocking chair, but with the left foot, forward, recover, back, recover, side, together. But then you will do a back lock shuffle. So step, lock, step. So let's do section 1 and section 2 with the counts. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Section 3, you will rock back starting with the right foot. So back, recover on the left. Then you will do a half left turn side shuffle. So side together, quarter turn to the left. You go back, quarter turn to the left. And at the same time you go back with the right foot, you will do a sweep with the left. So let's do these steps again just to be sure with the counts. 7, 8. 1, 2,
3, and 4. You see, you do the sweep at the same time. Then you do a weave to the right. So behind, side, you cross over the right foot, and you will do a sweep with the right foot. So let's do section 3 with the counts. 7, 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. So let's start from the top, section 1 to section 3. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. So section 4, you're facing 6 o'clock. It will be easier for you guys if I do it facing 12 o'clock. So you did the sweep at the end of section 3. So section 4, you do a weave to the left. So you cross over the left, you go sideways, you go behind, and you go sideways with the left. And then you will do a jazz box, but quarter turn to the right jazz box. So you cross over the right foot, you go back, quarter right turn, you go sideways, and you go forward slightly over the right foot. So let's do only section 4. So you did the sweep. So 1, 2, 3, 4 jazz box, 5, 6, 7, 8. And then you're back to section 1. So rocking chair, starting with the right foot. So when you do section 4 on wall 1, you're facing 6 o'clock. So you did the sweep. So 1, 2, 3, 4 jazz box, 5, 6, 7, 8, and then back to section 1 on wall 2. So let's do section 1 to section 4 just to be sure everything's all right. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 1, 2, 3, and 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 jazz box, 6, 7, 8, and back to section 1 rocking chair. Okay, so there's no tags and no restarts in this dance. And for the ending, it's a very personal way to end it. So you start from the top, section 1 facing 12 o'clock, rocking chair, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. And section 2, 1, 2, 3, 4. So you do the rocking chair. And then I go sideways and I drag the right foot and I put my arms each side. So I do 1, 2, 3, 4, 5. Okay? But that's a very personal way to end it. So I hope you enjoyed learning this dance with me. Take care and stay safe.